Baacoh caddoloyi 20,000,000 daabisaanimih taddeerah ikraarok amakkacokoyi Samralogih magaalah diinissokoyi Samarak bacaabacsale andalin coorih arooxatayi coor daabisaanimih taddeera gecsitakayi maaxisen. Coor daabissoh arxalayi geytimakayi yababeh yanayi Samralogih magaalakah diinissokoyi Naharsiisa Cala Gifta Cabdu Muusayi asaaku daabisnahnan cooroyi iraawoh yakkee yakmiinih yanin cooroyi sacayi seehadaytuh inkih tuddicle coor daabisah geytimaanah yaninimey caddoyse. Asaaku baacoh caddol 20,000,000 daabisannoh yaana macnaha asaakeh ayro haddataay tooh kinnim sabbatalaay nirkaakay caddo yacni cemminteh geytintahay Samaralogih magaalah diinissolkaaduku akah tablininaha industry barkili logyaay Samaraay yacni fanteenal yanihan ummata inkitanuk eddit ingilih tanitan cadha daabisaanamih taddeera macnaha kaddat ka geytinnamaay tooh kinnim sabbatalaay kaddam baarleh tanitan ummata macnaha dangaluk geytintah yaana macnaha cadmi cugurala akuk geytintah yaana macnaha tooh kinnim sabbatalaay yacni inki jambarala 20,000,000 daabisannoh intah tanitan itrol macnaha akuk geytintah yaana macnaha. Ta coorokaadu dubuk daabisaanam hinnayi hanaawisaanam facaanimih taagahayi Samralogih caddoloyi coor daabisaanah kaadu. Ta coorokaadu dubuk daabisaanam hinnayi hanaawisaanam facaanimih taagahayi Samralogih caddoloyi coor hanaawisah kattata magaado akah disneh geytimnamayi ta hallihi caddoyse. Asaaku daabisnah yanihan cadha yacni yakmiinih yanin coor yanih iraawoh yakkee yanihan coor yanih a coorokaaduku yacni enebbeyeh dayloka hanaawisanina hanaawi facaamih sabbatala woh kattaatah tanitan makaado caddol makaado kah dissah haynehi tooh kinnim sabbatala insha Allah ilaa gufussatit haynehi yacni iraawoh cadhaay iraawoh ummata yacni horatit lakah gactannah bennoy yakmiinih yanin cadhakaadukuy yacni daylo baha haytehi yacni ciggiltah tanitan horakaaduk titakah takminnaha abennoh yaana macnaha maangoy babbayey loomiy annah yanihan cooro macnaha cidnamaay tooh kinnim sabbatalaay yacni Cafar ummatah kaaduku ni baaco kah naacignah nacim baaco kinnim sabbatala cadha kaddam faddintah yaana macnaha yacni maxay nanu hawa milaa gudde bahnu dicnama cadha mangom daabisnah yaniha wacdinah yaana macnaha. Tonnah kaadoyi Samralogih magaalah diinissokoyi boliis miraxsintih sacala kumander Bilci Axmadayi asaaku daabisnahnan andalin coorih daabisaanimih taddeerayi beerah asaaku daabisna inta itroloyi amni dagarayi ummatah ayfaf yaceemara kinnimik amakkacokoyi cooro daabisakayi geytimaanamayi kee boliiseyi issi caddoloyi inki adoyti numtin amoloyi koona cadha akah daabisannahayi afkanayi yontoxowimi ta hallihi caddoyse. Indirin ra'at daffeysaanamih taama beera asaaku daabisna yan itrolu daabisak maaxisnehi kimalkaaduku nirakaakayak Naharsisa Cal farmolle tatursennala asaaku akah tubleninah inkih tanitan Samaralogih ummatta iririk sayimik labimik cundamak kaddamak kawacuku carmice gurrala cadha daabisak maaxisnehi. Toohuku gutabak nanu kaaduku ummattak kaadu dagarakteena kinnimis sabbataha ummattah ayfaf yaceemara kinninoomu kamakkacuku cadha daabisak maaxisnehi. Ta arxala geytimte ayyunti dagorti cimbisnehnan coor daabisaanimih taama assakatli taama kinnim asxassokoyi daabisenih yanin cooroyi baacok noori iraawoyi baacok mano akak yaanamayi cadha kinnimi ta hallihi caddoysen. Baacoh caddolu 20,000,000 henno iyaanamala xaqlay ministeri baacoh Abbo Abti leh tan ikraaroku gutabaka ninni gabatagle eddi haysinnamay namma haytoh kaadu Cafar baaco nicim baacoy naharaka hawan milaagi eddi amaateleh kaadullaka nicin silayti dabcin silaytu fanahay kaadu robellani waa baacoy nicni kinnimi sabbatala cadhalle tani hawan milaagelle yan baacolu raxmat yamaate robe yanimi sabbatala ninni gabahagle segelle haynehi Cafar baaco nicin baacoku dabcin baaco fanah kah kortannahay hinna kaadu cadha miri elle dago baaco hinnaya kulli buca haddal kulli sekteri haddala cadha mirole cooro bucurra haynehi cadha miri gabadha yikkeek sessikuk yanih yana sinaabak manol tanihtan waagak kisbeti fayya hiya elle salaxuhuy cadha mirutuy annanah tanim eddemissoytuhu asaaku yanih yan gaadutu gabahagalin assagalle yaanamaha ugunneeh yaanamaha. Wo andalin ra'ati tiya baacoh caddol asaaku ayrol 20,000,000 daabisaanimih Doktor Abiy yaceh yan ikraarok ugu tabaka masa kaddare sa Alxaj Awal Arba miraaxisaka kubur kantiiba Abdu Muusa yaceh yanihan kaadullik taddiiraaki afkanittita ugu tabaka logi caddol logi footima caddolu bacaabacsale tanitan ta boodoodah cutaananke Wodo, wodo, wodo buk quxtaanam hinneha. Giti qaritteetat kullinum kulli qari hafat qarakah kaannah. Uysu kubba hayyaham fanaha. Mas'uulinnatkak beyyehi qarakah daabisaninah taamay abnayno. Woh macay sinni daaman qaray, sinni heddehanah, sinni haynemin. Kullinum qara hafatay, asaw kaadu leki, akkeli, undaanayti tasaasbukah takkennaha.